Helo, enw fi di Crazy Coch ac dwi wedi chwarae Minecraft. Dwi'n mynd mewn i'r tŷ. Dwi'n mynd i wneud tŷ mewn toll. Pa fath o teclyn sy'n angen i wneud ti? Cerrig. Na fo, so dychmygu bod pwy bynnag sy'n gwylio hwn erioed i gwylio Minecraft. Erioed i chwarae fo. So deithio nhw, i bildio tŷ ti gael ei mynd i nôl hyn, a wedyn ti gael ei wneud hwn, a wedyn ti gael ei wneud... Dwi heb chwarae fo, so ti esbonio fi beth ti gael ei wneud efo Minecraft yma? Dwi'n gael neu i llenwi tellid yn pwysau fo. I tellid yn pwysau yn nhw'n hir. Ac i mynd i neud. A dwi'n mynd i neud pren rownd y tŷ. So falle rwan, ti eisiau dweud pam wyt ti'n rhoi pren o'r ti? Dwi'n neud pren y tŷ i wneud o'n edrych yn well. Sut wyt ti'n cael pren? Dwi'n mynd i fanna ac mae o'n y top. So jyst eisiau deithio pobl, dwi'n eisiau bod ar y fideo yma. So cofio, bron bob dim ti'n neud, esbonio pam wyt ti'n neud o? Ew. Dwi wedi gwneud y torch yna i gael gweld beth dwi'n neud. Be os ti'n cael y sgrin yna? Ti'n gweld y sgrin efo bob dim arno fo? Jyst cael hwnna, a jyst mynd trwy bob dim sydd arno fo ac esbonio i fi be ydyn nhw a be ti'n neud efo nhw. Hefo hwn, mae jyst yn cerrig sy'n mewn. Cofio, dwi ddim yn gweld y bus, so ti'n gael ei dweud yn y top ar y chwith. Yn y top, yn y chwith, mae'r cerrig yn i fatha mewn yr ddiar fatha i wneud fatha peth eraill. A mae y cerrig yma mewn y ddiar. Wel na, ydych chi'n neud nhw hefo y cerrig yn y top. Ac ydych chi'n gallu neud gwahanol rhai allan nhw. A hefo coed, ydych chi'n gallu neud wooden sword ac neud chest a pethau. A nhw ac yn fama mae yna diamond, iron a gold. Ac i wneud hynny, ydych chi'n gallu wneud diamond sword, iron sword ac gold sword. Efo'r blodau mae'n gwahanol rei ac
da chi'n ffeindio nhw fel arfer mewn y coed, ymwyl y coed. Be ti'n neud efo blodau ti? Da chi, os da chi eisiau addurno'r tŷ nhw beth, da chi'n neud nhw yn... Ac mae hwn, da chi'n neud da chi'n neud nhw lawr, a dyn da chi'n cael un o'r wyau, mae'n zombies yn nhw beth. Ac da chi'n neud nhw fewn, a wedyn mae'n lot yn dod allan o'na. Mae yna gwahanol drysau i wneud ac y peth coch mae di redstone ac os ydych chi eisiau wneud fatha rhywbeth i weithio ar y llawr i fynd i'r ôl arall, ydych chi'n wneud hwnna lawr a dyn mae yna switch i wneud. Ac mae creeper head, ydych chi'n gallu wneud nhw. Lawr dda. Hefo'r cerrig yma, da chi'n ffeindio nhw os mae yna tan yn mynd fewn i lafa, mynd fewn i dŵr neith o droi mewn un o hyn. Ac mae hon i os ydych chi eisiau upgradeio sword. Ac mae hyn i os ydych chi eisiau wneud allan neu sword neu beth, ydych chi'n wneud o mewn fanna dyn neith o. Ac mae hyn os ydych chi eisiau wneud fatha tŷ neu fatha i stopio neb fynd yna, ydych chi'n wneud hyn yna. Hyn di'r iron cyn i chi wneud nhw mewn i'r hyn. Ac efo hyn, os ydych chi eisiau fatha neu enw ar sword chi nhw. Wel,